posters sawaxhoma eziphalini nabafana bampa balungisa amadoda nabanike loudspeaker kwahanja komemeza kwilali ezingqokele indawo esikuyo. That was the weekend yale viki esiya kuyo ngokugqibela. So ecawe baqala abafundisi bami sahamba kodwa kaNkulunkulu abexhoma abekhwaza on Monday xa ndibuyayo ngisiya phansi etown ndive manje kukhona into engathi ngiginya kabuhlungu apha. Siyavana nami ngiyaginya kumuntu obuhlungu apha yayilethi inyuka after late xa ufika late bazawushumayela yeyinyukile le ndawo qaqaba icala lonke ukuthi uyofika ngasendleleni noba ndiginya amatha amancinci andikwazi waginya ubuhlungu lonke icala womvulo ngoba wafika uLwesibini yawesa uLwesibini alatha sabe sizawumemezela ifasting anyway nabazalwane so uyandinceda ubavela nisuke kodwa ngoba ukufasting akwazi uginya amathe late kufuneka ndishumayele ukuthi xa ndizawuginya kufuneka ndiqale ndicimele because uzawuthindwa buhlungu. Siyavana abuhlungu iveki yonke loo nto leyo kunzima. Bazalwane banceda bathatha amayeza omamtshawe bazama amayeza asekhemesti ndirhahaza ndisenza yonke into kanti le nto ifuna imrhahazo ngoba nathi yonke into isoba isisigulo. Siyavana now bafika Saturday keyboard player wafika ngoLwesibini kwadlala abakhonzo bafika Saturday ekuseni Saturday ndibona le nkonzo soba ayigcwele xa bonke abantu bathi into yonke bayenza ngamanzi mawube khona because abantu bazonqaba kodwa indlu iphuphume ihora ikulala ngaphezulu kweli kanye lalingaka ngiqiniseka ngisakhumula kodwa xa abantu bone loo nto le ndothuka ekuseni abazalwane abakwezinye indawo befoni basiyakhwela fondini seza sawufika xa ndisela amanzi engathi ndirayithi namhlanje uthe ndingathi kusasa nini uyabona uSathane ukuthi akazoyijika le nto akazoba sayibuyisela emuva. Ndiyayiva into ibingemoba ndine-infection ethile kodwa it was because of umsebenzi endizawenza. Siyavana qonda le nto xa usindisiwe uza kwenza into kaThixo okanye into enkulu ezayo uyabethelwa phambi kokuba ifike. Siyavana bazalwane kangoba abazalwane banifanda ngotsho bathi ndisena fika thina emxhopheni namhlanje kacaci khona into ezayo. Uyayiva bazawumisumvisele ngomunye unyaka nathi kuba yinceku mani andibiza nomzalwane ayaphapaka athi baba phansi ndiqomba uthele ndize ngamasathathu wandinika loo nto ezinjani izithuko ndizaya ngecawe ndivisele zonke indawo kuthiwa kwamasikazi ushumayela bantu ucala xa phuma apho ndibana nomnye ngabawayifrend bandinikeza izithuko ngekuthembisa nofuna umhlaba oku so ukuthi ke mfana wami yintwana encinci kwakho ufundisi wami ubi uthele namhlanje ufika njani yakiva ndifuna ususa ingqondo yakho kule nto yokuba ndingumuntu wamasho ndingumuntu otheni soze usindiswe wamkela umuntu onamandla ogqibele eqeda uzaba ngumuntu ozawuthumethwa zizinto nje yonke into inerezini yayo. Amen. Inexabiso yonke into oyenzela uThixo uzayibethela. Bazalwane umsanukuthela ngqa umlilo okhoyo phakathi kwenu ongakathi ngoku nilinga endaweni yaloo nto sanudala. Xa ulingwa ngenxa yokuba ngumKristu vuya ngoba wena unegalelo. Amen. Uzakubona ukuthi indlela izibalula wonke umuntu ofuna uthanda ukukhoza uThixo ngokulungisa nangendlela eyiyo uzawuhlukunyezwa uzawuthutshiswa kodwa uThixo uzoba naye. Amen. Sishumayela ngento encinci namhlanje kusetyenziwe esikolweni kakhulu ngoku funeka ningathethi kakhulu nikhawuleze nithandaze sivale egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Funa sifunde incwadi kaLuka chapter number 1 verse number 25 sizobuyela emakhaya egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Ngicela ukusuka ngokuhamba abazali bayeqinela abantwana. Siyavana ngoba umntana uyenzile yenziwe nguThixo. Siyavana naye lowo mntana akazoyithetha ngokwakhe ngaphambili. Siyavana siyacela ngegama likaYesu waseNazaretha. Amen. Umntana nami
wenze into enziwa nguThixo. Umuntu ufuneka azimele, and okwesibili ngiyafuna ukuthetha ukuthi uSathane akazukubetha umntana wakho kube ufuna uvisa wena mzali kabuhlungu. uSathane ubetha umntana ngoba ebona into ekhoyo emntaneni. Amen. Ngiyazi lonto. Mna ndikhe ndakhathwa apha, I think ndandisent standard 1. Ndakhathwa apha emlonyeni, ndaqhawulilwe. Ndandikakholwa nokholwa. Ikhona ngolekhulile likuyinzima elimi lami. Into yayibanga uba kufuneka ndiqhawulele lelimi kwasemntwaneni wayesazi uSathane uba ndizawusindiswa ndishumayele olwimi. Wayefuna undibetha ndingekaqali. Umama makanawuzame athi kwakuhlukunyezwa yena, lo kwakuhlukunyezwa yena. Kwakuhlukunyezwa nafo indlela yawo. Siyavana? Wonke umuntu makazimele eRhafu. Wonke umuntu bantu baseRhafu makazimele. Masifunde incwadi kaLuka chapter number 1 verse 25. Luka chapter 25. Kama usihlale phansi masokolo mama, hlala phansi. Yenje inkosi kungemihla eyandikhangelayo. Yeah. Ukuba ikususe ukungcikivela kwamphakathi kwabantu. Yeah. Ke kaloku ngenyanga yesithandathu isithunywa esikhulu. Yeka mama ngicela uphinde verse 5 one more time. Verse number 25. Yeah. Yenje inkosi kungemihla eyandikhangelayo. Yeah. Ukuba ikususe ukungcikivela kwamphakathi kwabantu. Amen. Ngicela uNoncoko unifundele kuye uverse 25. Ufundele mama msithandaza. Wavakala esithi, Yeah. wenziwe inkosi oku. Hey. Ithe yangenzela inceba, yaphelisa ukudeleka kwamphakathi kwabantu. Phakathi kwabani? Phakathi kwabani? Yeah. Akekho lesingesi egameni likaYesu waseNazaretha esithiwa NIV. Funda mama wonke igama likaYesu NIV wakho 25. Cela ufunde Mike. Uzawuthetha isidala kodwa bengifunde naye konxa mama wamfunde. uJesu wami uyaphila, ndiyokwesaba